Azul fell-awen, merḥba yes-wen, ncallah ad tilim bxir. La vidéo n wass-agi, aytmaten, neɛreḍ akken ad nmeslay ciṭuḥ ɣef terbaɛt n la JSK yuraren ass-agi zdat terbaɛt n Wifaq Sṭif, aytmaten. Mi ass-agi, aytmaten, am akken neẓra ussan iɛeddan, meslayeɣ-d ɣef temlilit-agi, meslayeɣ-d akken lmatch-agi ur t-id-sɛeddayen ara di tilifizyu n Lezzayer. Yenna-yak, yekteb-d yiwen commentaire, yenna-yak belli timlilit-agi, aṭas n les vidéos i ẓriɣ, nnan-d belli timlilit-agi ad tt-id-sɛeddin. Mi tura kul yiwen amek, zemreɣ ad iliɣ ɣelṭeɣ, aytmaten, mi kul yiwen ad s-id-ittawi les sources-ines, kul yiwen yezmer tura, kul yiwen d acu i yettnadi, aytmaten, di les vidéos-ines. Nekni nettnadi kan tidet, aytmaten, lmatch-agi nɛawed belli ur t-id-sɛeddayen ara. Tura yezmer lḥal ad beddlen ṛṛay-nsen ad sɛeddin timlilit-agi, mi cki wara, xaṭer timlilit-agi, aytmaten, ma tebɣam ad tt-twalim, tintéressi, ma twalim tarbaɛt n la JSK, ass-agi ɣef 10 n yiḍ sufella n wannar n 1er novembre di Tizi Uzzu, di la journée-agi 29, ad tt-twalim di web, aytmaten, s ttawilat n internet, di Facebook, la page-nsen officielle, neɣ di YouTube, ad twalim timlilit-agi n terbaɛt n la JSK contre terbaɛt n Wifaq Sṭif. Lḥaǧa nniḍen i yessefraḥen, aytmaten, l'équipe n réserve ssawḍen akken ad d-awin la victoire iḍelli zdat terbaɛt n Wifaq Sṭif, aytmaten, s sin iswiyen ar wulac. Tarbaɛt-agi n réserve s usleɣmay Rabeḥ Ben Ṣafi, rebḥen tarbaɛt-agi n Sṭif, aytmaten. Imyuraren-agi n réserve, aytmaten, llan rebɛa neɣ xemsa imyurar, ttunṭrinin akked l'équipe, les seniors, l'équipe n Ɛezdin Ayt Judi. Wagi d amyurar Axrib Leḥlu, illa Baylac, aytmaten, amyurar nniḍen, illa Racid Ayt Ɛetman kif kif daɣenna, illa Buṭ, aytmaten, illa Ben Dawd, aytmaten, wagi d imyurar i yettunṭrinin ar l'équipe n Ɛezdin Ayt Judi, ara leɛben ar l'équipe n réserve ar usleɣmay Rabeḥ Ben Ṣafi. Llan imyurar diɣ ifazen, aytmaten, am akken teẓram di l'équipe-agi n réserve. Nettmenni, ncallah, ad ten-id-tṣiḥ la chance, aytmaten, di l'équipe n Ɛezdin Ayt Judi. Mi ara d-nmeslay ɣef l'équipe-agi-nni, aytmaten, mi ara tarumarkim championnat Buya akk ad tmerki tiswiyin. Neẓra-d iḍelli tarbaɛt n Cclef, aytmaten, i ixedmen la mi-temps taxyaft contre Lmuludiya n Lezzayer, anda première mi-temps, aytmaten, rebḥen s tlata iswiyen ar yiwen. Deuxième mi-temps, ur neẓri ara d acu i yeḍran i terbaɛt-agi n Cclef. Seqsi gar les supporters, aytmaten, wehmen amek tarbaɛt n Lmuludiya n Lezzayer tuɣal-d, aytmaten, texdem remontada, am akken i d-imeslay uspikur-nni, inna-k Lmuludiya tuɣal-d texdem remontada n Real Madrid, ur ẓriɣ ara, neɣ Barça, yettaddar-d akk les équipes-agi-nni. Remontada, même l'entraîneur-agi, aytmaten, Crif Ḥeǧǧar, ur yefhim ara d acu i yeḍran di temlilit-agi n Lmuludiya n Lezzayer akked terbaɛt-agi n Cclef, aytmaten, ṣarib ad texṣer timlilit, mi mačči akken i d-imeslay Ḥeǧǧar, aytmaten, yenna-yak la mi-temps, mi ɣas amek ara leɛben imyurar-agi n terbaɛt n Cclef, ad nprisi ɣef lexṣim, ad nraǧu axṣim n Lmuludiya n Lezzayer, netta ara d-ikryin lɛeb, aytmaten, netta ad d-ikryin jeu. Ini-ak nekni ad nɛass les fautes-agi txeddem Lmuludiya n Lezzayer, akken ad nprofiti u ad d-nawi iswiyen. D acu-agi i yexdem Crif Ḥeǧǧar akked imyuran-agi n Cclef di première mi-temps, deuxième mi-temps, ini-ak mačči akken sen-nniɣ imyuran-agi i leɛben, aytmaten, ṣafi dir ur suɣen ara awal. D annect-agi, Crif Ḥeǧǧar mi tfuk temlilit, ixdem-d les déclarations, aytmaten, ar lexṣara-agi n Cclef, aytmaten, 6 à 3 i ifuk le score. Lmuludiya n Lezzayer, am akken qqaren, tqerreb mliḥ, mliḥ akken ad tawi talɣuɣa aseggas-agi. Ma twalim d l'entraîneur-agi Bumal, aytmaten, ad twalim Ḥaǧ Rǧem, ad twalim kra wigi iqerben akka Lmuludiya n Lezzayer, mi tfuk temlilit, amek i tt-smuḥewwin merra. La pugar-as la solidarité-nni, aytmaten, bacu ad xedmen les résultats. D ayef i d-nwala Lmuludiya n Lezzayer, mačči ḥaca les seniors, aytmaten, même les catégories nniḍen ara xeddmen, aytmaten, igmaḍ igerrzen. Acuɣer i wen-d-nniɣ akka, même l'équipe n réserve, aytmaten, Lmuludiya n Lezzayer attan deg umḍiq amezwaru s 45 points, deg umḍiq wis sin CRB s 43, deg umḍiq wis tlata, am akken teẓram, d tarbaɛt n la JSK s 38 points. Wis rebɛa teṭṭef-it Qsenṭina, aytmaten, s 38 points, kif kif d les points n terbaɛt n la JSK, leɛben akk 20, 20 match, aytmaten. Nettmenni l'équipe n réserve, ncallah, di prochain match ad tprofiti les matchs à l'extérieur, aytmaten, balak ad d-yili lexṣara n CRB neɣ n Lmuludiya n Lezzayer akken ad qerben mliḥ, mliḥ ɣef le podium, aytmaten. Ma nuɣal-d ar temlilit-agi tura, tarbaɛt n la JSK contre Wifaq Sṭif, neẓra-d la liste n yimyurar i d-ikonvoki usleɣmay Ɛezdin Ayt Judi ar temlilit-agi. Ad nẓer Ben Rabeḥ, aytmaten, i yeṭṭfen amḍiq n Ḥadid. Le gardien Ḥadid, aytmaten, nmeslay-d fell-as aṭas n lweqt, nenna-yas ilaq ad iprofiti mi ulac akka lgardien amezwaru Reḥmani aytmaten, u ad ixdem akken ad iṭṭef amḍiq-is aytmaten di terbaɛt n la JSK. Malheureusement, Ḥadid aytmaten ur iqenneɛ ara aṭas n les supporters, ur iqenneɛ ara même l'entraîneur-agi Ɛezdin Aǧudi. Ass-agi ad iɣab ɣef temlilit terbaɛt n la JSK contre terbaɛt n Wifaq Sṭif. N Rabaḥ ara yilin d lgardien n terbaɛt n la JSK, Zugara, illa, wigi d ayen yeɛnan les gardiens de but, la défense, Ben Zayed, Buḥkak, Gettal, Dris, Neccaṭ. Di lmilieu de terrain, Ɛamric aytmaten, Maɛṭalallah, Bunecra, Traoré, Matuti, di l'attaque, d Rǧem, d Buɛalya, d Berkan, d Nayt Salem, d Ɛemran, akk d Ḥemrun aytmaten. Tura ur neẓra ara lmilieu de terrain aytmaten, Traoré mazal werɛad ur iqenneɛ ara aytmaten. Ma akken teẓram, mazal ur yettqenniɛ ara umyurar-agi. Racid At Ɛetman, nnan-ak lmatch n iɛeddan contre l'équipe n réserve, ilɛeb lmatch ilha mliḥ mliḥ. Asmi yella Rui Almeida d Buzidi aytmaten, ttekkiyen aṭas ɣef Racid At Ɛetman, Maɛṭalallah d kif kif, fkan-as la chance-ines. Bumecra twalam-t, Buzidi ileɛɛeb, winna ur ileɛɛeb ara. Isem-is l'entraîneur Rui Almeida ur ileɛɛeb ara. Ɛezdin Aǧudi, amyurar Racid At Ɛetman ulac-it merra, akken ulac amyurar i d-wwin di berra, winna-t Baylac aytmaten, amyurar-agi nnan-ak belli ad ixdem lḥaǧa ar terbaɛt-agi n la JSK, mi ariḍa ur ileɛɛeb ara. Nekk ur ẓriɣ ara d acu i d lmeɛna-s ad tkunvukiḍ amyurar mazal ur d-iban ara Ḥemrun-agi. Ad teǧǧeḍ Axrib Leḥlu, neɣ ad teǧǧeḍ Baylac, neɣ ad teǧǧeḍ Racid At Ɛetman, neɣ ad teǧǧeḍ amyurar Malki aytmaten, neɣ imyuraren-agi n réserve, ma tefkeḍ la chance i yiwen deg-sen. Ncallah tura la victoire i terbaɛt n la JSK, d acu i nettmenni. Ncallah les supporters ass-agi ad ilin ḥeḍren sufella n wannar-agi n 1er novembre di Tizi Uzzu, akken ad ɛawnen tarbaɛt n la JSK, ncallah. Xaṭer ma nwala-d aytmaten, championnat-agi-nneɣ tban tura, xaṭer tura Lmuludya trasi akken ad tawi championnat, amḍiq wis sin CRB ur tettḍelliq ara amḍiq-agi wis sin, akken la terbuya nniḍen diɣ ad ḥerṣent mliḥ mliḥ akken ad awint les premières places-agi akken ad leɛbent la Champions League africaine, neɣ ad leɛbent la CAF. D ayen i wen-d-nniɣ, tarbaɛt n la JSK, ncallah ad txemmem les résultats aytma. Ma d tura aytmaten ad d-mmeslay ɣef Musuni, les déclarations i d-ixdem ar yiwen site akken, imeslay-d ɣef lḥala udabex uḍar di tmurt-nneɣ, imeslay-d diɣ ɣef lestaff-agi ajdid ay ixedmen d l'entraîneur Vladimir Petkovic aytmaten, yenna-k problème ameqqran, est-ce que les entraîneurs-agi aytmaten ad ferḍen ṛṛay-nsen, ad d-inin awal-nsen, l'entraîneur-agi Vladimir Petkovic aytmaten, mačči ad ten-awin kan, zeɛma ti kan wwin-ten u xlaṣ, ur d-qqaren ara ṛṛay-nsen, ur xeddmen ara ṛṛay-nsen, même nutni ur d-ttaken ara les idées-nsen akken ad yaméliorer udabex uḍar di tmurt-nneɣ. Akken i d-imeslay diɣ, yenna-yak adabex uḍar di tmurt-nneɣ skud ɛmay yettuɣal ar deffir aytmaten, ur yettaméliorer ara. Yenna-yak tura d lweqt akken ad d-nessali aytmaten championnat-agi-nneɣ neɣ abalu di Lezzayer. Yenna-yak ad d-nebdu di les stades-agi aytmaten, ma akken teẓram aṭas n les stades di tmurt-nneɣ, lgazu mačči naturel aytmaten, lṭarṭu, am akken teẓram même di Tizi Uzzu, lstad-nneɣ ajdid mazal werɛad ur yelli ara. Llan aṭas n les stades n lṭarṭu, yenna-yak tura xedmen les stades ijdiden, ddewla tebna les stades ijdiden, ayɣer ur leɛben ara deg-sen? Ilaq ad zwiren tura championnat-nneɣ, ma bɣan ad taméliorer, ilaq ad bdun ad leɛben deg-sen. Mais problème ass-agi, mi ara tleɛbed di lstad-agi, yumayna lstad tleɛb deg-s Lmuludya n Lezzayer akked l'équipe, ur cfiɣ ara fell-as, ar wis-sat, neɣ ur cfiɣ ara di la coupe, anda lstad acḥal snin-agi yeqfel, tcakir aytmaten, sin kecmen sdegdgen kullec, kullec yerreẓ. Tura ass-agi ma llan les stades-agi ijdiden, ass-agi ur ten-ttruẓun ara deg wass-nsen kan. Yezmer lstad ad yili ass-agi, azekka-nni ad sdegdgen merra. Ça veut dire tura bac ad yaméliorer udabex uḍar di tmurt-nneɣ, ilaq déjà ad nebdu s leqwanen aytmaten, win iɣelṭen ad ixelleṣ. Akkagi, ama d asupporter, neɣ d ajewwur, neɣ d l'arbitre, neɣ d lmes'ul, neɣ d directeur sportif, neɣ ayen illan, ayen illan. Win iɣelṭen ad ixelleṣ aytmaten, bac ama ddabex uḍar ad améliorer. Mais keččini déjà leqwanen ur tessexdamem ara, ur tettabaɛem ara lqanun, ass-agi ur ttraǧut ara ddabex uḍar ad améliorer, xaṭer tura ddabex uḍar bac ad améliorer, mačči kan di lstad neɣ di lgazu neɣ di lleɛb, neɣ ddabex uḍar bac ad améliorer, ilaq ad améliorer ujewwur déjà, ad améliorer le président, ad améliorer un supporter, ad améliorer, bac ddabex uḍar n tmurt-nneɣ, ay atmaten, ad ibeddel. Mais bla annect-agi, ccek wara yella kra ibeddlen. Aytmaten ihi, am akka wen-d-nniɣ, ur tettut ara timlilit terbaɛt la JSK contre terbaɛt n Wifaq Sṭif, ncallah. Ass-agi deg yiḍ ɣef 10 n yiḍ, deffir n ṭṭarawiḥ, aytmaten i win yettẓallan ṭṭarawiḥ, ad iẓer timlilit-agi, ncallah, terbaɛt n la JSK akked terbaɛt-agi n Wifaq Sṭif, am akken i wen-d-nniɣ di la journée tis 20. Nettmenni, ncallah, terbaɛt n la JSK ad teqqim 3 points sufella n wannar n 1er novembre di Tizi Wezzu. Plus timlilit-agi, am akka wen-d-nniɣ, zgelin ad tt-twalim di web, aytmaten, wilat n internet, aytmaten. S wakkagi, ihi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo, nettmenni-awen xir di hna, ncallah. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ṣaḥḥa lfaḍur-nwen. Ad nemlil, aytmaten, di la vidéo nniḍen, ncallah.